Norjoton semang kana ani bakara thikya aiko miao thimani tini soginai tini mia diporni porek thiman bagui sung sari ko manai dipor khekan sogya bala ambaga mia salsa toni wanya tini dipor ni sakang soka hingke tak sung nogo asok laijak dol dol chin jati gosti rok tongbayo hingke oboni bagui video rok khaijak leia tai upload khaijak leia hingke ang vlog rima leia hingke jotono nakarsano tini kuno mane ongko yeta vlog rimaya abo haino samani se tini video rima leia hinui nogo jotoni no obostha kharap wngjak tabuk jotono kablaijak kuklaijak kosto wngnajak nokni okhrasi kwri kha hingke kisa nukung tamjani hai wngwi thangkha noro ani khwnani vlog o nugui mano tam tam bwtui hai tam bwtui wng tongbai kha jotono nahar kaham.